Man, gak matiang. Kang wang suba mati kata nyungut nih gitu. Tut, tut, tut. Woi. Nak bok kena merebonding né bungut merebonding. Cepet tuh kencingnya apa aja tuh wajib, apa? Oh, apa sih? Raksasa apa sih tuh? Raksasa né kukuh-kukuh, kakah-kakah, kokoh-kokoh, kikih tur kekeh nganti kekeh. Ngejang. Sang ketut. Makanya selesai ngorin ki. Mungkin. Ngejang. Sang ketut. Makanya selesai ngorin ki. Mungkin. Bungut ki lalah, do leleh nih. Bungut apa lalah? Ci ngomong ngawag-ngawag lalah ngut ci ngai kuping timpal sakit, do leleh bungut eh. Bang do lalah? Loloh, Bang. Ensing bang loloh? Di uluh bungut di jago timpal eh. Dari uluh, lilih kok. Lilih? Lelah. Makanya lah leleh, leleh, loloh orangnya nah. Oh, kita wan. Terus sang Gatot Kaca tuh, nak ida mayadnya. Yadnya apa? Jiwa dana, berani berkorban jiwa dan raga untuk kebaikan dunia dan akhirat. Begitu? Gitu. Makanya yadnya, yadnya yang paling utama adalah yadnya yang berani mengorbankan jiwa raga. Begitu? Gitu. Makanya para pejuang-pejuang ragane malu tonto. Jiwa dana angke nangon tetap bakti ken gumi ken Ibu Pertiwi, mengusir penjajah untuk merebut kemerdekaan pang waris anggo ken cucun jani. Kayang jani dihargai jasa leluhur itu. Oh, gitu. Itu hanya generasi muda yang laknat dan yang pengecut, yang tidak egois, yang tak tahu dirilah yang tidak menghargai jasa leluhur. Oh, gitu. Gitu. Makanya yadnya. Yadnya tuh? Yadnya tuh yo jonyo. Yo. Yo mayadnya, nyo mayadnya. Nyo tuh? Kita. Yo tuh? Binatang dan tumbuh-tumbuhan. Yo mayadnya tuh. Angke nengon yadnya, kudang celeng mati, kudang siap mati. Nyo ron busung apa celue tuh, nyo mayadnya tuh. Yo angke nengon mayadnya tuh. Yen manusa? Ngayab-ngayaban kan. Aja kena. Makalian man tirta di pura to ne maketis tirta si malu nyen. Nyen. Banten maketis. Nah iya, mayadnya ngon angke ngon raga ngon kena gen. Sisan banten, malah raga ngetis nawak di awak tu. Sisan-sisan man raga eh. Oh, gitu. Gitu. Makanya ci benang ngon caru ci. Sang wangun ci caru. Pang man ci berkah si malu ci, cuma jadi caru ngandang tu dia caru ci be man ketis tirta si malu. Oh, gitu. Oh, duh. Ngangon, ngangon, caru. Ngangon, caru penyu. Caru penyu? Penyu. Bungut ci caru buaya. Kan sing ada nama caru buaya. Ruwet-ruwet, wah, bang ci do men. Oh, ci doang, ci pada bang ngerti tu. Terus terang, ha, bilang, oh. Mungkin. Saya na boman kiriman SMS dari Dewa di Sorga. Woi. Kiriman SMS? Ah, panjenengan tu. Tu jadi sang kalau percono, tu jadi tak lawan dewa lawan. Dewa tu bisa sing mati dewa. Ada itu. Dewa tu makejang tu nginam tirta amerta, tirta kehidupan. Kan dewa bisa mati. Kita ini pun dewa mati. Dewa dangin umah, dia stroke. Dewa hadiran tu. Sing bisa mati. Tu raksasa-raksasa tu apa inum tu? Arak, bir, whisky, ganja, sabu-sabu, pil koplo, wong den samping gitu-gitu nama. Apa bayu tu? Gitu-gitu kan makan tu dewa tu. Itu amerta apa makan penjara makan dewa tu. Cek makangen. Yang makangen. Kan ada 10 tindakan manusia yang membuat dewa di sorga tu stres. 10. 10. Pertama, manusia tu kritis, kritis. Dua, manusia tu jadi materialistis. Tiga, manusia tu individualistis. Empat, manusia tu ekonomistis. Lima, manusia tu pragmatis. Enam, manusia tu egoistis. Tujuh, manusia ni perilakunya tidak etis. Delapan, manusia itu anu bebastis. Sembilan, acuhtis. 10, drastis. Anu tis, tis. Mas Wari, Bang. Makane. Kritis, kritis. Loh, manusia ono nya melajah. Dia S1, S16 ini madan. Kalau begitu kritis manusiané tu, justru tindaknya semakin brutal, adatnya semakin nawon-nawon, pepindah semakin mawak-mawakan. Déwa tu justru jadi bingung bandingkan kekritisan manusia apa jenengan. Materialistis. Jeg pis dén. Apa ja asal suba maan pis kanggo. Apa ja né sing dadi adep pidan jani adep. Ya adep. Sing ada anu, sing ada apa adan tu, cén sakral, cén sing sakral, sing ada bisama, jerah. Bisama bo kacau, bisa-bisaan manusia. Langar, yang penting maan pis. Agama ada apa, pang, pokoknya maan pis. Individualistis. Pribadi, mati, mati, bo idup kaé. Timpalné kéngkén sing idup raga kan. Ekonomistis. Kali untung. Raga kemo maan untung mesti ngemo sing maan untung, mundur maan untung maju. Pragmatis. Pang kro jani, sing nyak bin mani. Oh, buah ronen bener nasak jeg sekap au, jeneng karbit. Adung karbit aja sing kéngkén. Nah, leluhur raga pidan mula nyu. Yo sing hasil nyu né cucun mara mabuah mara hasil. Yén jani sing, amun sing nyak mabuah bin mani buung. Pragmatis. Pragmatis. Egoistis. Mau menang sendiri. Tidak etis. Menghalalkan segala cara. Jak ajak kéngkén kena KKN. KKN. Kanggo kena nira. Bebastis. Kéngkén kena. Acutis. Cuek. Nya bangko, nya timpal, nya sing tu. Anggo yo. Jangan aku suat ngurusin pisagau. Drastis. Majago renden. Oh, jak majago jak maset-set. Makan jani di TV-TV tu arah bentrok antara warga, bentrok antara RT RW, bentrok antara banjar. Wih, jak maset-set. Yang orang awakné modern tapi perilakunya primitif. Oro, pura pegarangné kéto, sema pegarangné, bangké sing baan unyel, sing baan nanem, ke sing baan nanem, bangké ketamus. Nah, ujang namus. Tu sing baan nanem, pokoknya masalah tu dari pura sampai ke sema dadi masalah. Oh, masalah pribadi abo ke adat, masalah pribadi dadi masalah adat, jeg kacau. Kacau. Begitu. Au. Timpal sing baan pesu jeg empat umahné. Sing baan pesu, sing baan pesu, jeg aboné glewang. Jauhnyo, jang liu ngabo glewang, bui. Nyamo dé jauh, nyaman raga dau jurang, duweg ya dagang bakso kemo yo. Pokok kok raga suud ngar-ngar berang, teko nyambung bakso, teng, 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 tuk, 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 tuk. Bakso mas, gitu, yo. Gitu, iya, pasang telur-telur. Nah, si coba nyama raga dau jurang terus, nak terus pernah nyuk rasa raga pang terus man pedagang ini, gitu, yo. Berapa sih namang lo? Tadi gitu. Wat lak boy lang. Bisa ngawat lak nu. Gitu. Mungkin tangkal terus orang sopan santun, etika, tata susila, kepribadian luhur, sing ngerti saya. Apané kontlet, sing ngerti tu? Sing ngerti. Sing ngerti. Wah, sih sing. Pokoknya dalam rumah tangga apa jenawang antara balik lor, balik dajol, nengil, puik. Puik. Mekarangan warisan, masalah kecil jadi besar, masalah besar diperkecilkan gitu. Raga maset-set kalau mang ajak lo. Yén mati raga bo dadi atma dadi sang pitarom, masih menék kekemulan. Bo dadi atma ngidang, kowe kekemulan. Menjaguran atma itu. Makanya kuat, kuat. Ingin berubah. Kalau kita tidak mampu merubah orang lain, berubahlah diri sendiri. Belajar berubah dari diri sendiri. Begitu? Heeh. Beli timpal bedik, sepekan. Oke, gitu, model gitu kan jadi kejam gitu hidup. Sing ngerti sih tu. Yén saya ngelah keluarga sing baan nanem, pin tanem sing sing, ke duur tembok yang ketegahan deh. Gitu? Kalau lagi king. Bungu lantas bangké itu ini yang ada. Ini yang ada tu, sing macaru banyare. Makané iraga adan iraga mawarga, warga tu nyamo, artiné nyam tu yéh iraga. Iraga manyamo, iraga ngelah nyamo kéngkén, ada tu iraga harus semasif yang bisa diperbaiki, perbaikilah. Ur ajak yok nyo tu, cuma bedi-bedi sepak, bedi-bedi sepak. Aduh. Lek kan cicing iraga. Oh, itu. Oh, juga si Ibi tu, cicing bisa masalam ya timpalé. Kenapa masalam? Cicing buang. Cicing buang. Oh, tadi tambang durung itu, yo. Tambang itu. Cicing apa tadi tambang? Ini durung ngajan sih, ngelon sih, itu, yo. Saling salam-salam, yo. Cicing dari tambang, cicing anu, demenan ada itu. Terus saya heran saya. Terus niki ke sing bareng majenuan lah dumai. Sing bakin Melem. Nah, kena penyakit AIDS koné to majenuan gangai be awé-awé nyén majenuan sepean. Loh, né beci cuma lengah né. Penyakit AIDS itu tidak menular melalui hal-hal seperti itu. Dia itu juga manusia dan bagian daripada kita tuh. Lok kemo ci kena sing to. Begitu. Aw, yén ci hubungan seks ya mara kena, mengganti-ganti jarum suntik to mara kena. Begitu. Aw, to manus nak mati to kena sing gitu. Makanya ada nyaman raga tu, do ketia nyaman raga tu, berilah dia penghargaan, penghormatan ketika dia pulang menuju niskala tu, gitu pun ngerti tu. Harus juga sayangilah hidup dari iraga hidup dan pun ngerti. Bagian dari iraga hidup bersama, iraga makhluk sosial tidak bisa hidup sendiri. Padahal iraga pelih, enggalang cepat maaf, minta maaf. Menimpal pelih, enggalang beri yang maaf. Itulah kau hakikat lagu dari manusia. Manusia yang agama song orang semano. Kalau gitu yang ngomong gitu. Agama dari ben bungut kena dia apal-apalan dan tapi selaksana sing ada manut agama manut gitu. Oke, tuh. Oh. Petek lames ya bungut ya. Bungut itu. Kenapa sih tawang gitu tuh? Udah sang gajahnya mayatnya tuh. Yang tawang mayatnya. Mebo sate ya. Mayatnya tuh masih ngai sate, sate, sate. Siapa? Tak cileman sentul di pipin waplok. Saat itu inti, T ketua, iraga mayatnya panawangan tua. T itu meregan gaya sana T sing meregat gaya. T tiuk. Tiuk. Tiuk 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 barang. Mau diputus lagi nih, dasar lah penyu masalah tiuk gor-gor penyu penyu matiang. Pohon dia kan matiang. T talonan, T tempe, T tika. Nyoti. Oh, nyoti. Itu jenang T to, T tiing. Nang jang tiing. Kange T. Apa? Tali. Nang jang tali. Kange T. Apa? Taring tarum. Hujan-hujan pang belut nang-nang pang bang. Di kotak-kotak doang tiing T sewa. Apa? Tenda. Sing lapis angon nyewa tenda T angon. Apa? Terpal. Ah. Mana sih ulang-ulang no? Mana jadi itu? Ini jenang cicir mut kloset mut ya. Ping lemut kloset lu lah kurang. Wih. Lu. Lu. Tidak ada nomor dua lah. Mamaan ben sih. SMA kelas 1 kok juang sih. Wih. Kurangan lu. Hadi pang liu oleh lu. Istri. Eng lu. Eng sih. Iswan. Eng dua. Istu. Lu. Istri. Kurangan lu. Anak. Monas. Wih. Long, lakuran tu ngangon kondom ki, mesarung. Mesarung. Demen-demen jak kuran tu mesarung. Sarung dodol. Yakin lemo ki sarung dodol. Artinya ngangon pembalut kondom, pang do bes jung lah panak di samping tu. Kalau raga berhubung ngangon kondom, penyebaran virus-virus tu sing tidak akan mudah. Oh, gitu. Hao, ji, pun panak las. Molas lah panak. Bulan paling lima dong lah panak. Lima. Nomor dua. Lima. Sebelah sini, eh. Lima, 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 lima. Bulan nomor telu lima. Lima. Buka lima ji lah panak tu. Nepat, nepapat kelih tu bertekan raga tu. Dia paling jenik, eh? Raga. Hah? Nepat kelih tu? Raga. Dia paling jenik, eh? Raga. Enggak raga. Mesti ngidang dan jak kuran bulas bin beling ya. Ni dia beling kan raga apa nyen? Raga. Duh. Bungut tiga tu. Aduh, kena cing ngurus gitu pang liung simpan taris. Sangkala Pracona cing mangkat.